Ngilen. Jumah dangé mayarnya satu-satu campuran saté. 1 kilo daging, satu truk kelapa. Eh, San. Hei! Asik, gitu, Ben, Ben. Sing asik ini. Apa? Hei! Hei, gitu. Di belakang misi bojog. Bojog, ah, kenapa di Sumari misi bojog? Karena ci nengokin kemo. Coba cang nengokin kemo, buaya misi. Nyurah. Saya masak itu, latihan. Itu masak. Di tangki ya. Berarti menjelang untuk maju ke tangki. Marah berarti ya. Hebat. Ini baru penabuh tok. Latihan iban-ibané. Gamel kedidian. Ini kopi kedidian. Sugra ring uleman sané malinggih ring sampun presiden. Yang penting dengan satu soleh-soleh bin ngidih pelih. Gunakanlah media sosial untuk hal yang positif. Bukan loh. Zaman jani pelih penunggah bedik dadi krana. Mangda tiang orin panaké loh. Beli HP yang ono. Buat status, Pak. Pang tawang ngelah HP kén di palih. Yén beci tawang ngelah HP kén di palih kakudiang. Kal sakti kal itu. No. Biar keren, Pak. Biar terkenal, yén udah terkenal, tunyel ibuné. Nah, top, boy. Oh iya, Pak, dan beli lengis gas, Pak. Pak, tunyel ibuné, Pak. Saya aja moto gitu ya. Boleh nak zaman jani, yang penting iraga selamat. Ajak makejang semeton titiang, paling titiang ring atung. Mrasidayang mayadnya adalah hal yang luar biasa, tetapi menjaga kebersamaan, persatuan dan kesatuan adalah hal yang sangat amat luar biasa. Semua bisa. Katung gumi sugih. Jadi yang ngajar, Pak, ika di Wantilan. Wah, resepsi umum. Dini nasiné sing jeg lamé jegég. Abak truk itu. Saté akapal misi nyang 3 tali. Dini sing adukang saté angon lima molen. Luluh celek molen. Campurané kok B kan. Wah, kok ares. Kenyel ngalih ares. Dijebene gitu. Pak, ngalih apa, Pak? Gitu aja, Pak, ya. Yang ngalih benak ares sing isi B, B di sebelah. Gitu, kalau di belakang, wih, full B. Full B. Yang jumah dangin lén. Jumah dangin mayanya satu-satu campuran saté. 1 kilo daging, satu truk kelapa. Makanya suruh ngamak saté cuma singatan begitu. Lebih, lebih. Yang ini weh, saté mimuh, ares weh lengkap isi jeruk weh. Oh, cuci tangan. Hebat. Ini perlu tempuh hal yang betul-betul dengan manajemen yadnya yang luar biasa. Tidak akan dianya dengan pikiran yang penuh kebahagiaan. Cek bahagia otaknya. Yang bidan yang ayah mriki malih, jero. Minum bulan nggih, ngatur karya nggih. Nggih, yén tiang hidup. Widi-widiana angkihan penyilih sing kena ben. Makalin pas nepuk yadnya kéné lan mayadnya aja onyo dengan semangat kebersamaan. Pang sing yadnya cara jani, iraga ngelah cara penyakit PLN nambah daya. Menek-menek dayané. Di nyumanangé itu penyakit PLN orang nambah daya terus. Orang nyimak kéné cerita kan prajuru beda nyuman. Juru arah, ngujang orang sing jalan. Juru arah, nyimak kéné mau arah. Juru arah tuh. Yang keluar dari juru arah kan. Maaf, nyimak ya nih, arah. Nyimak kéné arah. Juru arah, nyimak apa, boy, banget, bangsat tuh orang. Karena sing nyak megaé, tapi yén raga mayadnya cara jani kan luar biasa. Mayadnya nyidang karena 35 tahun sekali yadnya akan berproses secara otomatis, maka 35 tahun sekali generasi akan berubah secara otomatis dan kita akan bisa melakukan yadnya yang sama bahkan lebih di generasi-generasi selanjutnya dengan patokan yadnya mangkin. Luhur nak Bali nak dueg-dueg sajan. Pemangku zaman pidan jauh lebih sehat dari pemangku zaman jani. Apa krana? Karena pemangku zaman pidan uling matangi bergerak. Sulinggih zaman dulu jauh lebih sehat daripada sulinggih zaman mangkin ampura. Karena proses yoga terjadi dengan otomatis. Mara matangi, jero mangku nih contohnya, mara matangi kal ngalap bunga, sing jani jero mangku nih. Kamar mandi di kamar langsung. Mara bangun langsung ke kamar mandi, kena yéh, plok, jatuh di kamar mandi. Pidan sing ada. Kenapa? Mara bangun, jalan malu mangkuné, natahi, joh di tebo ngoyong. Kal makoratan ngenceh di tebo. Jalan malu begitu bunga jalan bergerak batisé ngalih bunga ini yoga otomatis tuh. Oték bunga. Ulung bungané, nyemak bunga. Otomatis yoga kayang-kayang. Kamu inget-inget oleh itu kan cenik bilang bungkuk, bungkuk, kayang, kayang, bungkuk, bungkuk, kayang, kayang. Bung. Nah, ini mau bungkuk sing kén kayang sing kén. Wah, banyaklah kejadian orang yang terjatuh pada saat di kamar mandi, apalagi terjatuh dalam posisi baru bangun tidur. Makanya mangkin lan bareng-bareng iraga ngrasiki yadnya niki mangda seger, mangda onyo ajak sehat, pang sing nyaman jangi tompel. Di lemah gelem-geleman. Di lakoné. Jak ke pura pules. Lakoné tadi pules yang makemit, sing makemit adané itu makisin pules. Dia nak makemit tu jak kelik-kelik di pura majaga bin banten tongol sin, bin upakara cingakin asal pun ke di pura ke di juluk, pluk. terus sing makemit, makisin, pules. Tompel ngelah gelas ini, Pel. Yé, Tompel, dia ini kan nih. Eh, kenapa? Luung bener ayo, Mang. Ayo, no. Umur kenyas, lu. Gus Biar, Gus Biar, kawin ring Bandi Gel-Gel. Sentimen penabuhin. Eh, Ustaz. Asik, gitu, Ben, Ben. Sing asik ini. Apa? Hek. Hek, gitu. Asal buat daerah Kadung. Hek. Lumajang panacang gitu, Ibi. Nggih. Bapak, hek, hek. Hek, hek, lén, ya. Oh, lén tuh. Ini, hek. Ada. Bomen pikul merkak. Wah, iya, ada. Hei, kamu si hitam kamu. Kamu lagi berbumbung, kamu duluan. Apa, hek? Kamu. Barangmu segini aja, hek. Lihat, woi. Lihat. Wah. Wah, wah. ngoyong bikul. Padahal to tukang jego ke merkak saja dong. Lén cenik selem merkak. Sing selem to. Ingat. Agak hitam. Makanya ada ci macam-macam daerah Katung mara nah dini bumi di gunung mara di bukit. Kadén ci nak nuk-nuk kecil-kecil tapi kecil-kecil cabai rawit bisa dueg magamel gitu nih. Gedénan katik pangulé kén limané. Ih, makanya luar biasa DJ tinggalnya penabuh-penabuh gini. Ini kan adalah anu gini. Itu di gongnya kenapa ada Bang Sopo? Itu, gitu kamu. Gede sekali itu. Nyonyonya biang BH satu ya. Ya, kamu itu. Makanya dini itu macam-macam luar biasa. Dini ada gumi Katong, makanya gumi Katong dia bukan gumi sembarangan. Ini gumi tua nih Bang Dawangi. Tua. Iya, tua apa tua? Hah? Gumi tua. Oh, kone Katong, adi tua orang. Di Katong karena dulu di sini adalah tempat begitu. Oleh raja itu, makanya dulu namanya Gumi Katungka dulu gitu. Katungka lama kelamaan ngoyong. Enggak, enggak, enggak. Oh, biasa. Terima kasih ya Pak Jokowi, terima kasih. Tahu aku. Makanya beda nih, kita sejarah gumi tua ini luar biasa. Makanya hebat gumi. Ada artinya dan Iya, ada, ada gumi Katung. Kenapa dari Katung? Katung terdiri dari dua kata. Katung. Artinya? Katung. Atau tuh bah bin. Oh, gitu. Makanya ini luar biasa tinggal ya. Para pecalang dengan di baju selem-selem punya. Waca uling, uling destar selem, baju selem, saput selem. Masih ada orang kan, eh? Pak, ini orang, dia ada orang, padahal saja dong. Yang saja orang, Pak, ini orang, Pak. Timbal, Pak, ini, he, ini, he. He, ini, Pak. Yang saja orang, Pak. Lawan dia buka, selop tanganmu buka. Selop tangan, belum bulat itu bocor. Tuh, Pak, tuh, lagi, Pak, he, tuh, Pak. Yang sing beli-beli, Pak, eh. Ampun, duka, ya, Pak, udah siap, lawan dong. Yang sing beli. Apa he, he tuh? Nah, ini itu bahasa he ada. He, nah, ini he. He? He. Apa dong? Tuh, gitu, he. Jika pas lebihan otak, jika pas lebihan berpikir, he, ada apa, Katung ada apa. Itu biasa, kan, Katung adalah desa terdiri dari empat TPA. TPA ngomong, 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 ngomong. Sing nawang, cing oto. Apa? TPA tuh, tuh, ya, tuh. Tuh apa? Oh, tuh. Ya, gauk saya pungut ini. Makanya ini hebat, gumi, biarpun di dataran tinggi, makanya hebat. Dini mau ngigel di Wantilan, oh. Iya, bidan ulang tahun pemuda di Wantilan. Makanya jani dini ci di ajang Ida Betara, jani ngatur kaya tinggal mone hebat itu. Di Jawa Tengah, wih, Dewa Ratu neka di kapal feri melinggih terus. Kami terus mangku saru tuh nyeleleng nyengsa payu gitu. Ané maisolasi tuh, tuh emang. Makan sebelah yang mangku ampura di tiangnya. Oh, itu nyeleleng saru tuh si depuk penyingané ngitem apa piye? Oh, itu narang payu mau menonton polih, sirep polih. Makanya sing nguluk itu segera yang mangku ampura nya. Makanya encang jero mangku nak hormat tau anjing. Encang jero mangku nak kéné. Betul. Terima hormat kéné. Sing hormat dalam artian menghargai seorang yang melakukan peraga suci eka jati harus dihormati. Cuma aja buktiné, ada kanggo gejor dan no anjing. Tapi lah kejadian kanggo gejor si nemen mecelana. Oh, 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 bulingsir loh. Hah? Bulingsir. Bulingsir mecelana sing dén kamu sarung gitu kan. Nyuma-nyuma muluk itu mangku pidan. Tadi kenapa nih? Yén mangku-mangku kuno tuh muluk sing ada mecelana. Maksudnya gini? Cawat sing nang meli. Sing ulian sing nang meli mula sing mecelana. Mula sing mecelana karena pidan mangku tuh mau brongkos yang ada. Tadi kenapa nih? Mekamahan pidan. Oh, pidan mekamahan? Mekamahan dah bosnya. Oh, mau brongkos sing jani bawa belatung tuh. Oh, jani kok belatung tekep nih. Hah? Ya pidan nak masa ini kan. Tadi kenapa nih? Ini papahan nu. Hah? Siwa Duara ada. Oh, Siwa Duara. Yang madan Kluwung Geni. Oh, Kluwung Geni ini semula. Api ini. Maya nih? Kluwung Pertiwi. Wah, kali sama danau. Artinya makanya pidan mangku nih nyak semua yang di taban di pelangkane beden. Oh, di bedik. Oh, ih, tapi jumah cang itu mojong di otak gua gejor yang sebetulnya. Tapi jumah cang nang ayam nang kelangkaan nang. Waduh. Angkal gandeng pada jan umah cang nang metelu bulan kak gua gejor. Kok ngayam itu. Pas ngayam ngene. Oh, neng, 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 misi kesiap-kesiap itu orang kan. Apa aja dah. Kangku punapi nika? Siapa deh, siapa deh, jemaahnya siapa niki, siapa kangku? Sing, sing, siapa? Terus gitu kan. Siapa, siapa niki, siapa? Sing, sing, siapa gitu. Ternyata di beten pelangka ada siap kene nggak. Pol. Pol, berarti uling tuni blimbing kangku botol nggak. Patut je lo rumah jange. Oh, lo rumah sih nggih. Sing ada nyén. Tuh. Sing maksudnya masalahnya apa? Aduh, masalah nasi nang lo rumah lo ada kue tuh. Sing benar ada mangku. Ada mangku tapi pidan, gua suwung ya nih. Benar jadi kayak gini, yuk. Sing dawang harus ada nih. Sing benar ada masalah mangku itu tidak, tidak ada. Nak sing ada nyén harus suwung. Benar jadi kayak gini nih. Sing ada kayak harus suwung. Si ada bayu si oto apa sih? Jadi misaut nih. Di sana odang jero mangku, di cium dia odang Mas Wong. Ada sebenarnya kon Mas Wong, oh. Itu udah sih metakon ada. Benci orang ada dua ada umah. Mai, men kengkian. Suwung. Jit ada apa? Tapi bu ya suwung kan sih misi jit. Ah, suwung sana no. Mau gak benci aja rumah aja ada mangku di rumah aja. Kan di Denpasar suwung gitu ada juga mau. Iya. Di Denpasar? Sing di suwung. Di suwung dong. Sing jelemane? Itu. Sing di ini. Jika orang di suwung bojok. Bojok apa jelema? Jelema di suwung. Oh, di bisi bojok ini maksudnya. Si orang itu bojok. Makasih Lutung. Kacau orang itu Lutung. Mungkin cang orang si bojok, berarti si Lutung. Tadi gitu nih. Hanya sesama bojok yang bisa mengerti bahasa sejenis. Yén ci bani orang di balik kuluk berarti ci cicing. Otomatis yo. Oh benar, ada tepuk tangan ngerti. Nah, bisa kan suka orang ngaji orang. Sang orang ci bojok, ci bojok nih tepuk tangan engké. Nah, bisa masih saudagar bojok. Bisa saudagarnya tak iya kan ada orang. Nah, kalau gitu ada gumi, dini gumi wayah, padahal kalau gumi katung, tapi luar biasa tinggal di kéné dan ada Bang Yatno tertarik tinggal di, wih, dini rumah tiing itu. Lot perbatasan bedik itu tiing ini meleo dagang tiing. Kalau dini hebat ketinggalan sih bunyi kentong nih, nongdang nih, nongdang nih, nongdang nih, nongdang nih. Kentong pinakan tuh. Iya, ini ada kelentong bojok di mukanya ada pinjakan. Sing kelentong ada kelentong tong tong gitu bunyinya. Iya, itu betul nongdang nih, nongdang nih. Tong tangting ya ada. Sing, bunyi itu bojok. Ada bunyi bojok apa ya ding tangtung? Wah, otak tuh bahasa Bang Uyong. Bang, nah jenek tuh. Makanya dokter munyin sun, munyin pindekane. Pinjakan, ini munyin, ini munyin pindekan. Dong tadi, dong tadi, dong tadi, dong tadi. Apa munyi dong? Tut, kentongan, kentongan tadi. Oh, di mukanya ada pinjakan. Ini munyin pindekan. Iya, pinjakan. Gut, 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 gut. Wah, ini ya, ini hebat. Ini hebat nih. Gut, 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 gut. Ya, ini gut luar biasa. Di makanya di mana wah, di nama yatnya karya gede-gede, makanya bisi nemadan sunadai. Bisi nemadan pinjam, bisi kentongan, bisi nemadan, oh, gedung. Apa? Yang gedung tuh. Gedung kayu tuh. Ketungan. Ketungan. Apa karena misi pindahan? Kemudian misi pinjaman. Itu sama takon. Ini ngomong tentang igama, agama, dan ugama. Igama. Igama ngomong hidup. Ugama. Ugama ngomong. Agama. Agama ngomong tentang pegangan. Oh gitu. Gitu ya. Iya Sunari, kemudian anggo Sunari. Iya Sunari, Sunari itu simbol Sunari. Sunar, cahaya, i, hidup. Ané orang Sunari itu cahayanya. Karena itu simbolnya. Itu di Sunari itu misi song ni, oh, panah. Song ni. Apa? Song, song. Apa isinya? Song panah kita orang. Ya, apa di panah? Ada segitiga. Tuh, Bo. Kini itu apa dah nih? Tanah. Tambah. Surya, candra, lintang, trenggana, makanya simbol matanai, simbol bintang, simbol bulan. Tuh, mau masuk jangan kan Sunar, ih, Sunar. Tuh. Kurang gimana, Roh? Terus, nah, dia dapat dua kan, eh? Apa? Ini apa, Rando? Surya, candra, lintang, trenggana. Surya, candra, lintang. Makanya misi ada garis, ada bunter, ada tambah, ada segitiga. Segitiga. Di belakangnya misi bojog. Bojog. Nah, kenapa di Sunari misi bojog? Karena ci nengokin kemo. Coba cang nengokin kemo, buaya misi. Apa karena misi bojog? Kenapa? Karena itulah simbol ané madan Betara Bayu. Kadang bojog, kadang semal. Kenapa semal? Kenapa semal? Semal itu terdiri dari dua kata, se dan mal. Se. Se itu besik. Mal. Mal itu contoh. Artinya? Besik contoh. Dia tidak mau nang Sunari dua. Pasti besik. Oh, gitu artinya? Apa deh? Ih, mungkin. Ini pesu. Contohnya apa? Contohnya. Udah pesu. Ini udah pesu. Bawanya udah tanah. Cuma lengah, cuma dia cuma pesu. Cang membahas. Cang sedang membahas konsep agama nih. Hah? Cang membahas Sunari, cuma dia cuma pesu. Oh, di Sunari misi bahas. Jadi misi bahas itu maksudnya. Apa ini sana? Membahas, bojog. Oh, membahas, karena memangnya ngonci nasi. Sing cang nyatuang tentang Sunari. Oh, benar? Sunari, sing di Sunari. Membahas nyatuang Sunari. Uli Jaya. Nyén. Sunari. Sunari itu perangkat upakara, perangkat upacara. Piranti, piranti yadnya. Manyama ya piranti. Sunari manyama ya. Ah, bapakné paling kelih madan Wayan Sunari. Oh. Pan adéné madan Madé Piranti. Oh, gitu. Nah, nah. Apa nah, Ji? Manyama kan ada. Nyén. Piranti jak Sunari. Ada. Sing lah timpal, ya. Mencil, kan? Cang sing matimpal aja, ya. Sebab semenjak kumat itu, cang sangat cang gaul. Sing menyem gini, ya. Menyem, Ci. Dingin saja, nih. Nyem saja, nih. Dingin aja, nih. Nggih. Gumi pegunung nang mula dingin, ya. Eh, sing gumi pegunung ini. Apa? Gumi katung ada, nih. Gumi katung tuh dataran tinggi, bojog. Oh. Ini tegal bojog aja dataran. Ngomong mesti ngerti aja ngomong mesti. Ngerti. Dari gumi katung. Benar. Gumi ini benar dingin. Ah. Kenapa dingin? Karena dia pegunungan. Daerah pegunungan. Gunung Batur di bawah nih. Ini dulu Gunung Batur, angin dulu nih. Itu. Itu di jalan. Nih. Ken. Nih, nih jalan nih, nih, nih jalan sisi nih, ngomong nih, Cik, Batur betul. Oh, sing. Wah, iya, wah, gini. Jalan nih. Sing jalan Batur ada nih. Ngalih ke Batur, sing dia jalan nih Batur. Sing ngalih ke Batur, bisa ngalih ke Katung. Nih, ke Katung, bojog. Sing Katung. Nih. Karpet no. Gumi dari Katung. Nah, udah emosi kita sampai nak nambah. Sabar, ya. Enggak. Sing, masa ketiga, sing. Enggak, nih. Mesti cina ngomong tentang kamu cuma dia 15. Ini juga udah pesu. Apa nyén orang yang pesu? Jadi cara orang ini. Ini nak koran. Di iban cina nak koran. Enggak nak koran, boy. Maksud cik? Ini, ini. Ibu gelap jadi lemau nih. Gelap orang. Eh, dingan, cang ngoto, cang nu ngoto, cang sing ada ibu kunci udah ibu pesu. Udah ibu kunci jai. Ini dia. Cang mana ya, Bapak? Oh, nah, soalnya cang sing ada mengeluh kan, cik. Cang lo, cik, cang wani nih. Maksudnya kayak sabar, sabar, sabar. Sabar. Yang aja nak belok tuh harus ada yang ada. Iya, saya ngerti loh. Mana jangan, jangan, jangan. Harus ngaja nak belok tuh harus santai. Mana? Agak tahan napas, tarik napas. Gitu, ngaja nak belok. Maksudnya gini, ada sing nak nyatuang ci, Nen. Benar. Tentang satuang ci, Cang. Sing, maksudnya. Mat, ada masalah apa, Cang, Cang? Cang, Cang, satuang ci. Sing, Cang kan dia dulu sedang nyaku nih. Benar. Nyatuang tentang yadnya. Benar kan, ci, sing nyatuang, Cang? Sing, maksudnya tentang nyatuang yadnya. Benar. Nyatuang yadnya. Apa ci yadnya? Iya, ngaji nak belok harus sabar. Tarik napas, keluarkan. Gitu. Tenang. Lawan, yuk. Oke. Yang dadi pradina lajin bopang nawang etika. Iya. Etika. Di rumah nih. Iya. Rumah etika, eh. Di samping rumah I Wayan Sunari. Ada piranti. Tahu tuh. Piranti. Ini loh, boy. Eh, tinggal sopan santun. Coba icéné pusat. Dia boleh banjaré. Apa? Masih belum sopan tunasan. Lah. Sing sopan ngamah. Apa? Sopan santun. Oh, santun suba ayamé jak jero mangku. Cik, cik. Buluk, cik. Iya, cik. Celuluk, cik. Lajin, bu, tinggal aja, alit-alit, deh. Ken. Ken, oh, ken, alit-alit. Kenapa alit-alit, nih? Masa? Di katong ada kéné, cing, masih malah kéné. Wah, ini di maksud nuk, no? Ini no, nih. Macam wayah-wayah kenapa? Oh, kok bisa, nih? Umur, nih. Maksudnya kayak Paling muda 79. Aku jelek-jelek di dalam, nih. Jelek-jelek, ganteng-ganteng. Masa ganteng? Oh, nyo sujenan. Maksudnya? Persis sujenan. Wah, ada, ada. Mau ngawang apa? Mungkin. Igal, Bang. Wah. Lah, ati palem menampun belatihan. Nah. Uling bulan Januari bo latihan. Eh, saja, nah. Nduk, kalian ci latihan. Ijo latihan itu aja. Iya. Di Tegallalang. Masak. Oh, gitu orang. Ini orang. Saya masak itu latihan. Masak. Mau gambar apa masak? Ada sini. Sarimi. Woi. Ya, belum, pasti nuak. Ini nih, sesep, sesep, nih, sesep. Pancing emosi. Igal. Nah, iya. Igal langsung dia marah. Buat ingat. Igal mau. Nah. Dia mau, iya. Ibu kan nguyuk. Sing kiap, alon, alon, cipta. Nyungkling. Terus makelon kadang. Setiap petang-petang kan ibu ada begadang. Mau di petang ada begadang, di belengah aja nih. Ada aja, aja. Saya ada begadang, lihat petang. Benar, benar. Di petang ada begadang. Enggak, di lemah ada begadang. Lemah, pulas. Maksud si ngomong nak, ya nak begadang. Eh, nak begadang, ada mula di petang ya. Nah. Bener, Ci, apa boleh, Ci? Udah di lemah, makan. Kan saya begadang ada, ada. Iya, orang di lemah, eh. Ada orang di lemah begadang. Saya ada. Kita juga ada begadang di lemah, eh. Bukan nih, adi baju gadang selalu. Oh, pangenah lemahnya gitu. Itu begadang di lemah tuh. Eh, Sunggokong. Iya. Tong Samsong. Cuma lengan tuh baju gadang. Bagaimana, Pak Kai? Baik-baik aja. Tinggal maksudnya. Igal, mau igal. Nah, aja. Latihan nih, sengaja latihan nih. Latihan mau masak, apa latihan ngabel? Ki mau masak, dah? Beramal. Oh, nak latihan mau gambar, ki mau masak. Ini orang masak. Ini orang. Yo. Ki, kau orang dia sedang nyawa, ki. Si kalau dot ngigal apa dot meyang ya, Jak? Ngigal, boy. Ngigal, ngigal. Ngigal. Kenapa gambar sih, ada? Eh, gambar ada bungut, coba balik, hau. Lauk nih. Sekarang, eh, kan nyegok, kamu lihat-lihat kamu itu. Mau nonton Calonarang apa gambar? Mau buat modifikasi lagi? Eh, ingat, eh. Hei. Lu palu apa sebenarnya? Apa? Oh. Itu semangat alit-alit, Bang. Es krim, es krim. Es krim, es krim. Uber ya, Uber ya. Burger ya, burger ya, Uber ya, bungut ya. Ini aja itu, Uber ya, Uber ya. Itu lu ini. Nah, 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 nah. Coklat, coklat, susu, susu. Sing, es krim dong. Es apa, apa dong? Edol pop. Hah? Na, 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 na. Oh, Paddle Pop. Na, na, na. Hello, Pop. Hello, Pop. Di saat beli. Apa deh, apa deh? Apa ben, apa ben? Hek, kau hek. Sadel pop, sadel pop. Adi sadel pop. Pedal pop. Kadét, senal pot, senal pot. Senal pot, Yén, yén motor Yamaha cang ora misi senal pot. Si. Apa? Senal pot. Knalpot. Kenapa? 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 Kenapa dia? Tadi kenapa? Knalpot. Oh, berarti perkenalan. Sing, maksudnya dongol pembuangan gas tuh. Oh, knalpot. Oh, motor aja sih. Bisa. Masih. Motor apa lagi? Motor timbal bapak. Apa tuh? Emek. Emek, emek. Emek, emek, emek. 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 Motor emek. Emek. Ingat sih, ya, emek. Emek. N, malu nih, N. N. Emek. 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 Ini malu. Ingat. Aneh lah motornya. Yo lah motor. Bener, emek. Ini si mentol. Ya, si mentol gunungan. Apa? Emek. Emek si mentol. Iya, mentol. Emek si gunungan. Hah? Emek cakep nyumuk ya. Masa? Oh, ini gitu tuh. Bener nih kéné, saya yang nak muani marah asik kan. Emek, emek, emek. Oh, untuk ada yang nak lu yang makaman kapan ini? Apa deh? Yang lu ini jadi nih, aneh-aneh terbaru doang gini. Apa deh? Dah gini. Apa deh? Gir, gir. Gir, gir. Cang kelentong, kang wacang, mudahan tuh. Gir itu jadi gir. Terus ya? Gir apa nih? Bohong tuh. Montor nih bojok. Oh, motor bojok? Gir ada nih. Cang mau beli motor baru. Motor apa? Ya, maaf, Pasio. Oh, Pasio? Udah sih beli? Enam, gua ambil dulu. Tadi kira nih? Pasio ya. Pasio, sing Pasio. Pasio. Oh, nah. Lu liu aja beli motor, liu aja beli motor. Dan tahun lalu mau Covid tuh, Mio S bisa papat. Ada liu aja. Di kulkasnya masih cair. Ada ci es krim tuh ya. Ci, ada ci cepat hari ini. Wah, luar biasa. Masa? Marah orang ini orang. Tolong sebentar, oh, di jam pura, jam 8 gitu. Tahu? Jam 8 jam berangkat sana lah. Jam berapa? Ada jam 7. Jam 7 berangkat? Jam berapa sih kan ini? Jam 6. Sing ngoyong, jam kuda sih berangkat? Jam 7. Jam kuda kan ini? Jam 6. Eh, itu sih kali logika ada berangkat jam 7 kan ini jam 6. Benar, itu cuma dua satu jam 7, ada 1,5 jam, kan, ada lagi, ada. Mau buat dong, eh? Hah? Iya, jadi ini betul, betul, ini baru jam 6, gitu. Aduh, jam 6 nih. Mati jam ini. Jam 7, 1,5 jam, jam cepat kali ini. Wah, cepat. Masa? Sing ngesong gigi. Tadi gitu? Metek, betul. Sing, maksudnya cepat hari ini. Cepat, cepat. Ini Mio S bilang cepat hari ini. Cepat hari ini. Masa? Oh, cepat hari ini. Masa? 4 bulan, si Maya cepat hari ini. Iya, hari. Bela deh, Be. Mau kamu ndak bayar 4 bulan? Saya tadi cepat-cepat gitu. Tapi urusan cang. Nanan payu motor. Nanan motor ini motor dia. Lah, lengis nih. Dia lah lengis nih. Di tangki ya. Sing, maksudnya beli DJ ci nanan motor. Di samping. Beli DJ nanan di belakang. Nyogok ada di dong. Bah, dah DJ mati, motor DJ mati nih. Di tongos lengis nih lah. Coba DJ lengis lah. Di tangki nih, malah buka kan di tangki lah lengis. Ih, lah lengis nih. Bener tuh, nanan motor leng DJ. Di samping. Nah, coba cang takon nanan motor DJ. Di samping. Oh. Baik, Ci, takon. Nang, Ci, motor Ci mati? Di. Di Jawa ini. Di tongos lengis lah. Di DJ tongos lah. Di tangki ya. Berarti mati lah motor Ci maju ke tangki ya. Parah mati dah. Jujur ada motor cang jelek. Saya ngawang Ci lah motor. Sing, sing, gitu sih. Engken, engken. Nah, motor cangé lah lengis nih. Lah lengis nih. Begitu mati ya. Mati. Oh. Bisa mati motor Ci. Di lengis lah tuh. Berarti mati lah motor Ci tangki baru malah mati dah. Sing, buang motor cang mati. Cang payu mati. Tuh iyalah, wah. Ini Ci besok mau Cina apa, udah? Apa? Eh, mani pelajaran benar dong ngomong tuh pesuah bang Ci. Setelah ngomong. Saya ngomong tentang benar upacara. Tawang ci apa sing dadi gugur di gumi? Apa? Yé, ada papat sing dadi gugur. Apa sih? Besik nak ngajeng sing dadi gugur. Oh. Nah, nomor dua. Biasa ané madan amerta, nak sirep sing dadi gugur. Sing dadi. Nomor dua. Nak matemu sing dadi gugur. Ada gitu? Nak matemu ketemu antara purusa kelawan pradana, ngaé gumi matemu tuh sama dengan nak mayadnya. Nah, nomor empat, tawang. Apa? Nak nyatuang yadnya sing dadi gugur. Oké. Sedang nyatuang yadnya gugur. Nah, ngomong Sunari, ci mesau ci awak. Sing yadnya orang kita. Ada gitu? Ci ngutang Sunari, pesan. Sunari itu mah bagian dari yadnya, ngerti itu mesti? Sing karuan. Ada gitu? Sunari bukan bagian daripada yadnya. Mana bagian daripada apa? Tuh nama dan uparengga, cincin, ci. Mana uparengga apa? Tuh apa, apa? Uparengga itu bagian dari upakara. Benar. Maksud dalam wewidangan upadesa. Agama ada? Agama. Ci udah agama apa, apa Sunari, pesan? Yé, agama Sunari itu bagian igama né, tau? Ada agama, ada ugama, ada igama, igama Sunari itu igama né. Berarti karena orang sunat hidup. Oké, tuh. Berarti orang Sunari itu igama, eh? Hah? Ini maksudnya? Tadi igama né, ini maksudnya? Bagian daripada igama, igama itu kan Sunari. Berarti Sunari itu igama, eh? Nah, telepon polisi, oh. Guyub nih, nelpon. Nih, telepon main langsung. Boleh begini. Ada nak sing dadi gugur? Iya. Nak nelpon. Nelpon, sing nelpon. Ya, ada. Pedawan, dia ngomong semua. Ini pedawan, itu belajar pada di mau. Nah. Milah apa blok, eh? Ini loh. Di mau. Nah. Hei, hei, blok, blok, blok. Wah. Blok, nah, siapa? Nah, belajar pada di mau. Nah, ada di baju dua, ada cang, nah, nah. Cang dua, nah. Cang dua agama, nah. Dua agama, nah. Dua agama, nah. Sing dua. Nah. Blok, nah. Blok. Nah. Blok, Ci. Nah, cang goblok. Apa sing dawang, Ci? Nah, ini baju, di patuh, di melengah, di dawang, Ci. Ci lengah, ci blok, cang dua, dua, nah, nah, nah. Oh, sing dawang, Ci. Benar, nah, ini. Dia ada mau kebong, mau, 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 cang di, dia aja tidak hidup. Tanpa Ci, dia mau kita. Nah, sing kan. Ci, ci lengah. Cang blok. Berarti kita nggak persatuan lengah blok. Blok. Lengah blok bersatu. Ih, cerita dong. Mulai. Mulai. Mulai sini. Enggak. Kencangnya aja dari ini. Dua kilo aja. Chicken dua. Beridian. Kita berdua, Cang. Beridian ya, Cang. Sini itu. Mencangnya aja, aja mulai. Berdua kayak aja mulai. Ini mau kengkeng jadi cang milu di mobil. Tuh, wé, igama tutukin. Mulai. Sini itu cang milu di mobil ya. Nah, itu di mobil. Cang milu mobil kalian di cangnya aja, aja mulai. Dua kilo aja mulai. Kan boy, beridian ya, Cang. Oh, iya. Igama aja. Mana, Mang? Ugama. Eh, oh, oh, iya. Mungkin. Hah? Cang blok boleh? Ini, ini. Mungkin. Cang blok, Bu. Blok. Cikan blok. Blok, ya. Cang blok. Nah. Ya, buat persatuan. Blok, blok, blok. Blok, kan? Ya. Oh, masih dua, masih. Sudah cuma dulu. Ya. Cik lengah, Cik. Aja. Saya blok, blok, gitu. Aja, aja. Cik lengah, joh. Aja, aja. Baik, baik. Ayo, ayo. Dong, aja. Joh. Udah aja, yo. Iya, iya. Beci aja, cang berdua. Nah. Sebelum jadi, yo, be. Nah. Kau aja, Cik, mobil, eh. Nah. Wih, dia. Nah, iyong lah mobil, eh. Nah, aja mulai gede dia. Oh. Cang lengah. Iya. Lengah, Cik. Iya, cang lengah. Usah kono. Daging banyak, blok. Blok, cik lengah, cik lengah. Kita buat, kita buat. Lengah, lengah. Ya, Kak. Musik, musik. Oh, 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 baik. Aja. Oh, udah, yuk, pasti dalam mobil, main, boleh, boy. Udah, udah, yuk. Main boleh. Enggak. Kéngkén cara mulih? Cing, mau mobil lo. Mobil cang, eh. Main kan? Kunciné ya apa? Mana mulih? Gigit, cing, main kunci. Makanya iraga mayadnya dadi sing dua kedidian orang timpalé belog, orang timpalé lengeh. Kenapa yadnya bisa terwujud? Karena semua komponen bisa hadir dalam konsep yadnya membangun yadnya yang luar biasa. Nah, nyampat orang ci belog, sing ada nyampat bersih sing kalangan. Ajan. Oh, bungut ya. Nah, kalau orang ci belog. Tuh, ya nak memunyi gitu, dari ci kan diwer bungut ci gitu. Terus memunyi kan gaé sih, Mak. Nak kolok tuh memunyi, ya apa sih satuangan? Makanya mana ngalih guna nih kolok alih. Jadi gitu nih. Pasti ngerumpi. Tuh di pom bensin di Payangan ada pocong oleh. Iya. Nah, kolok mirip tuh. Kayak gitu. Ngih, ngih. Iya. Mau masker, ngih, ngih. Ngih, ngih. Boleh gitu? Orang itu gitu nah. Ngih, ngih. Udah, udah. Ngih, udah. Dagang, dagang lagi sih, udah, udah. Oh? Bung, bung. Oh, menggambar? Jangan dan menggambar, bung, bung. Nyantar. Ngone, ni ngone, ni gitu. Mau dulu, ni ngone, dagang lagi sih, cumi. Oh? Ane belanja cumi masuk, ngih, matmu. Ayo menakon beli lengis, kudo, kudo, pul, pul. Pul. Pung, pung. Pung, pung, gitu. Oh, kan sama gambar, pung, pung. Matnyo, matnyo. Makanya gitu lajin, Bu. Nah, ci sing ngerti. Iya. Ci sing nawang, anak madan pagibah gumi, ci. Iya. Gumi kerupuk deh. Bawang ci gumi kerupuk. Apa ngaran? Sampun rekik. Cincin suling, suling, suling. Udah mati alam, Bu, cangnya. Matikan, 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 matikan. Semua, matikan, matikan, matikan. Dongan. Aduh. Gumi serem di dunia. Bang serem, Dek. Tenang, Dek. Adéng aku. Nada bangsa malu nada. Nono. Aduh. Eh, lihat temannya ada nalén. Ya, Ibu Gung. No. Oh, malih. Sampun rekik sandikala. Pak, Idul Fitri masih 3 hari lagi. Nah, ulang, Bu. Bisa, ya? Wah. Ayo, Pak, tambahan nih, ya. Sampun rekik sandikala. Kita sih bisa magene, orang sih magene. Iya, Pak. Ada ya, Pak. Wong ya, kan? Bungut cupit bisa. Nah. Bungut kucit, bungut kucit. Iseng-isengan loh, enak. Ayo, Pak. Nah, cakap begini, ya. Pan mayarnya nak dasar seperti ini kan itu, ya. Ini tiga, tiga, itu, kan, Pak? Masih bisa, masih bisa. Bisa, ya. Ya, bisa ide, ya, nah. Nah. Sampun rekik sandikala. Ngadéné jejak pedih. Cicing pada ulun-ulun. Gedang semuanya. Minab dini suaca. Apa tuh? Cicingnya nafsu nih, Cing. Itu cecirin gumi gerubuk. Cicing engkén, no? Hah? Cicing engkén, no? Cicing bungut, jangan. Cicing ngelah mungkin ya, nah. Nang mulut tergantung, tuh. Itu cicing engkén. Cicing ngongkong. Sing bener undi aku. Cecirin, eh? Ya, cicing ngongkong masih ada. Mana sesuatu. Cecirin? Sandikala ngongkong, Hah? ini nak ngirim cetik besti bayi. Oh, gitu ngirim. Adi sandikala nak. Karena sandikala ané madan perpaduan antara lemah lawan peteng. Mengingkat. Sandikala makanya dua bidang oleh dongoyong sandikala. Raksasa Hiranyakasipu mati, sing mati lemah, sing mati peteng, sandikala mati beten jajab. Kadung, coba Nah. hitungan. Pel, de cing oyong beten jajab nah. Apa artinya tengah? Iya nulung gentengnya kena nasi. Iya, lo gitu. Itu artinya. Iya peteng jam 10.30 kanti jam 2.30. Itu ada cicing ngongkong, ini bunyinya. Nak ngeliat. Iya. Bih, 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 bih. Nak ngeliat. Oh. Iya, nah, ada lantas nak mati liwat kengken. Keren munyin. Bih, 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 bih. Bulan tuh ya. Coba cicing menek di ambulan langsung ngongkong. Karena sirene mati. Benang di sini ngomongin cicing. Nah. Pengeliakan camrobrak. Sing. Nggih. Tuh ada nih cicing mejunan plastik. Sing nyekeles plastik. Tidak ada cicing ngomongin cicing ini. Iya. Iya. Cicing sama katik sapi. Bendan deti sing ngomongin cicing. Nggih. Berarti sing ada cicing. Sing nyago, adané ci mekengan, adané. Nah, apa kan macam itu? Makanya kéto ané madan cicing. Pidan manusa orang patuh madané cara cicing. Ngidang kebo né madan Betara, ngidang kebo né madan Desti. Apa ja beburon matané sing misi putih? Putih. Nepuk ceciren. Ceciren. Apa contohné? Contohné? Miong. Miong. Selem matané. Selem. Nepuk sesuatu. Tadi mesti kejar gitu nih. Krosok, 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 ada kucing. Si Duri, si Duri di banjar. Enggak. Enggak. Ternyata ada masalahnya, Bro. Masa ingat? Ada perang tanding. Makanya kéto orang buron pidan manusa né matané madan, ané madan selem. Selem. Mapan ngawang-awang. Manusa né di teba. Hau? Nyingakin Betara liwat. Tu Betara pah ya kéné kayang meju, Betara, Betara né. Makanya oleh kéné ban pamot. Makanya putih ané madan matan manusa, pang sing makejang ngidang olih yo. Angkala raga dadi manusa jani melang-melang raga dadi manusa. Saja. Dong awak-awak raga ngaba iba mapan Ida Betara masih melinggih di paukutan. Saja. Di kalané raga mayadnya nang udiang. Nang udiang. Ini raga ngidep pangraga. Oh. Sing ja ngaturké Ida Betara ké ngatur ngawak. Saja. Ngawak masih. Makal dini ada udah setiap anu misi mawinten. Mawinten. Harian padudusan agung melarang madan pawinten. Nyurut ayu. Nyurut ayu. Mujiang raga sing ja atur Ida Betara ké angkala melang. Liak aja ni mesti. Iraga benawang kéngkén benyah gumin raga. Di Kediri. Saja. Suwe sekat penglamaré ketolakan. Kauliang lantas Ratna Mangali. Nih, suba jani guminé. Suba, iya kan madan Wala Kendira, ngutus ané madan Daro, ngebuk ané madan ke Kediri, tadi benyah, becek gumi. Angkala né jani lan. Yén raga kal dadi panjak dini madan di Giri Raja, yén nengil raga ka benyah gumi. Benyah, benyah. Lan tangkil né madan.